Hey Mathilde, what do you have? Oh, this is Dominicus. He was born 2 days ago, and now I have the time to visit him. Hey, goed zo Mathilde. And guess what? He is a Waander. A kind of brother of Bella. Cute. Hey. Je stik mooi. Oh. Doe maar. Zal ik maar nemen? Thanks. Mick, dit is van Mick? Ja. Ja, Mick. Sam. Mick en Sam. Zwart is Sam En dit is Mick en Reina. Hi, Oh, als ik een draag. Ja, ik heb een draven. ik film zo wel even. Ja. Maar dit is Dominicus. Dominicus. De broer van Rijn. Rijn's brother. And this fall is named after him. Maar, goed zo.
Oh, sorry. Ik weet al wat ze zitten.
Gerber. YouTube fan. Yes, this is Gerbrich. She's a YouTube fan. No, she watches the videos, but she lives nearby. She's a friend of Oda. That one with a big smile. Yeah.